Kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa. Kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofia yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindu, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Syaibul Hajat sekeluarga yang mana sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Syaibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita peristiwa pertempuran Kepala Kuli Tanjung Priuk. Cerita ini lucu, seru, tegang, sadis, menemparkan di mena pentas yang telah kami tampilkan. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita pertempuran Kepala Kuli Tanjung Priuk. Selamat menyaksikan. Jadi janda 30 tahun dah laku-laku. Bingung jadi janda. Kesel jadi janda. Udah tua jadi janda. Gua perkosa bunting lu. Nak jadi janda lah, punya laki meriban. Sama janda murah 2.000 ayu, cenggoh ayu. 2.000 masa jeltot janda. Apa dada lu ngeliatin gua demen, hei sorry. Siapa yang ngeliatin abang? Mana abang? Mana perempuan abang? Perempuan? Temen gua. Perempuan mana? No, yang nonton banyak perempuan. Iya. Dadanya nonjol. Ini mah kempes bagaimana disebut perempuan? Tuh, ada ngajong pengen netek, gua turun ke bawah. Wah, sini nih. Oh, ada di bawah. Iya. Oh, ada 3 ya? Dan lebih satu. Lebihnya panjang amat. Dukunnya bego bukan potong. Kan sih motong. Mati lu yang motong. Oh iya. Mau. Dulu. Lu. Thank Gua mah pengen melengkung-melengkung pada gua mah duit jinggo. Jinggo. Yeay. Terima kasih, jinggo ya jinggo. Bagi ke laki, mati gua jual lah. Bayar ini goceng lah. Bakal beli bawang. Mau ditukar sama ini? Apa? Sama filter. Mau. Saya mau hobinya jinggo. Oh. Si. Ini mah enak mahal ini mah 2,5. Aduh. Saya bilang filter. Ada filter bungkusannya doang. Saya bilang filter. Iya filter. Coba baca apa itu? Iya filter. Itu. Ini gua tolol lagi. Ya. Nggak apa-apa, janda mah nggak apa-apa, janda mah bebas. Dok. Ya Cim. Cim. Emang orang Tanjung Pait. Bukan rumahnya yang dekat Pekong. Ayo, bertabuk. Ayo, balik. Ini bukan. Mas Haman, Dok. Kirain saudara si Wawa gitu. Janda dong gua. Janda? Iya. Kemarin laki kawin 70 gua cerain dong. Kenapa emang? Gua demen kerjaannya ngale. Bagaimana ngale? Nih yang tua kerjanya. Oh ngale. Gua cerain dapat umur 40 kerjaannya kenceng. Sampai ke ujung ranjang gua didorong. Iya, yang tua tuh ya. Yang muda. Yang tua mah. Oh. Kawin lagi. Iya. Sama yang muda nih. Oh, yang tua begitu ya? Bodo amat lah, capek gua lah. Nih punya anak ya gua. Siapa punya anak? Gua. Mau punya anak? Punya. Beranaknya dari mana? Bisa gua bawa bokong nih. Kan emang nggak punya jalan air. Ini apaan? Itu. Ya. Pentil. Emang gua motor Vespa. Ini sebenarnya siapa ini? Mas Aman dok. Kirain saya mah Cim Item gitu. Tetangga saya Cim Item mirip. Mirip gua. Iya. Itu matanya ada empat itu. Mana? Itu. Ini boy mata. Apa? Lato-lato. Mak, ngomongnya udah ngempor. Udah tua mau lah, udah 70. Iya. Alhamdulillah pada sehat gua ya. Iya benar. Bener punya anak 3 dok gua. 3? 3 orang. Oh. Oh, anak cakep-cakep. Iya. Yang pertama si Rintik stres dok. Si Rontok. Nih rambutan Aceh. Si Rintik. Oh Rintik, laki perempuan? Perempuan. Banyak kondangan dok, mau makan kue. Makannya apa? Nolongin bangku, 4, 6. Udah kaya mah ini. Yang kedua. Yang kedua? Si Lilis. Oh Lilis, laki? Perempuan. Oh, kurus sih, kurus. Kurus, udah kayak, aduh, udah dah. Yang ketiga. Yang ketiga siapa? Si Mamai. Laki? Perempuan. Oh perempuan. Perempuan semua enak dong, punya anak perempuan semua, di bawah semua. Oh. Pemandangan kode dah. Siapa? Panggil si Rintik. Panggil. Di rumah gua doyong amat. Hah? Ada yang kemarin anak bedah rumah gua balik lagi. Mak rumahnya di bedah? Iya. Aduh. Bukan semen, mau api di bedah angus. Ini mak. Janda. Janda dong. Emang nggak niat mau punya laki lagi? Sebenarnya dong, enak kan punya laki. Ini tukang keromong mama. Ini nggak sanggup lah. Kenapa emang? Kakinya gede tolong. Bisa jalan gua begini. Waduh, lekit ini. Yang kecil geloyo. Gua manggil si Rintik nih. Wait. Ah, belum. Tik. Mau kali kuk ini. Tik. Ini jauh amat. Mampus kali anaknya. Biasa nonton TV, sekarang TV. Dok, babi Tanjung Kait keluar. Mirip, iya. Iban kenok ini. Nenek-nenek keterajang babi. Mak. Oh. Mak. Oh. Saya pulang, Mak. Oh. Bukain pintu. Mamang nafsu nggak apa-apa aku. Kayak tukang beca aja itu. Ah, Kayak tukang beca. Jangan ngomong malu tolong orang sini. Mak. Mak. Siapa ya? Saya. Siapa? Anak emak. Oh, anak emak. Iya, Mak. Emang dari mana? Dari pasar. Dari pasar, ngapain ke pasar? Tadi emak baru sadar dari pasar. Oh. Beli sayur, sayur asem, kangkung, bayam, cesi, tapi nggak pakai kol. Nggak pakai apa, Mak? Kol. Nih, Mak, ngomong-ngomong berat turunin. Apaan emang? Saya mah sayang sama emak. Oh, sayang sama emak. Iya. Kalau sayang sama emak, beliin kain putih, Mak. Kain putih, Mak. Buat bikin baju, bikin celana kain putih. Aduh, jangan keanjlokan, kakinya belum baik. Kaki mengentak dong, gua mengentak. Mak jorok nih. Emang kalau udah tua jorok? Masa orang kentut disco sih, Mak? Aduh, gua kencang itu jalannya. Saya bingung, Mak, sama emak. Bingung kenapa? Kok kita nggak kaya-kaya, Mak, ngepetnya jadi babi. Neng lu gedean, tolol. Lah kalau saya digebukin? Udah lama, udah kopi beliin mampus los lah. Orang emak, kita dari lebaran, gak dibeliin-beliin baju, orang beliin baju bibir basah. Kemarin kan baju lu gua basahin. Nyari itu melepek, Mak. Hah? Itu melepek namanya. Basah, mari. Gede bener kan, babi pergi nih. Kan saya anak emak. Seberat dateng dong, gua harus nggak berhenti bacot begini. No, ada kode iyok. Kode iyok ada? Iya. Kandangin kode, kandangin nih. Bagiin gelang ke apa? Katanya dan kekentutan. Orang dia nyariin emas sih. Hah? Nyariin emak. Nyariin gua? Iya katanya. Yang kok janda gitu? Orang katanya mau ngiloin. Oh iya. Ngiloin. Kita mau dikiloin, Mak. Iya, mau dong. Mentang-mentang kita nggak punya laki, Mak, kita dikiloin. Emang kenapa nggak punya laki? Loh, saya kan janda, Bang Dodo. Innalillah. Hei, ada nih. Kontol punya. Pan kita punya laki kapan, Mak? Kenapa Mak yang merah-merahin saya? Kenapa saya mati? Lakinya mati? Iya. Biar dia mati sekali. Kalau ada nih di dulu. Yeah. Katanya ini emaknya. Oh, koceng. Nah. Udah jadi pakai lagi. Mendingan begitu. Pakailah malu, mau palanya terang. Jangan udah begitu. Bagus. Pantas ya? Pantat monyet. Apa tuh, Mak? Apa tuh, Mak? Udah digeroin kuda. Digeroin kubo monyet. No. Ini di rumah Pak Lurah. Mas Samad. Ini di rumah Pak Lurah. Jangan suka ngomong jorok. Emang Kemarin dong gua pakai jenggot. Nah, kata kamu kontol duduk lu kontol duduk. Apa gua? Jangan begitu, Mak, kan malu-malu. Emang. Emang kuda ada apa? Ada kontol. Oh, minta lagu ke sono nah. Oh, ke sono, Bu. Enggak, lagain kita dia. Waalaikumsalam. Belum. Udah, Pak. Minta lagu. Lu nampak gua nahan kencing lu. Repot gua dah. Waalaikumsalam. Oh, belum ngomong. Iya. Apa yang pakai? Lagi duduk. Apa? Lagi duduk. Minta lagu. Oh, minta lagu. Dong, minta lagu dong. Minta lagu? Iya. Minta lagu? Iya. Lagu apa? Kali jodoh. Ma minta lagu? Iya. Ambil. Lipat ambil. Minta lagu. Iya kan saya baik. Ma minta lagu? Iya. Ambil. Minta lagu buat Om Benny no di belakang ada. Dan yang bener lu. Iya, Ma minta lagu. Iya. Ambil, jangan nyusahin. Ambil, tidak ambil. Nih, perabotan ada lagunya enggak? Nih gampang promo. Oh, ada lagunya. Iya. Emang Emak bisa nyanyi? Yo, nyanyi jangan ditanya. Kemarin gua nyanyi dong, pas gua nyanyi orang pada lari semua. Oh, budak Emak. Gas meledak, tolol. Tapi dia lari, gua ikut lari. Ya gua lari mati sendirian. Emang Emak bisa lagu-lagu gampang? Bisa dikit-dikit. Lagu apa? Kali jodoh. Kali jodoh? Nyanyinya bisa nggak? Bisa, tuh gampang bisa nggak? Coba saya tes nyanyinya dulu. Coba saya tes. Tes. Dites dulu, Mak. Oh. Laju-laju nona, perahu laju. Aduh, iya. Kalau emak nyanyi, gampangnya? Aduh, Bu. Bisa nggak kok gampangnya? Ajarin, makanya ajarin. Aduh, ini anak tolol amat lo. Atau belum diajarin dia diem aja. Ajarin gampangnya. Dang dong, ding dang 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 percet tuh. Oh. Gampangnya begitu. Itu kecereknya. Kalau menyanyi gampangnya dang dong ding dang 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 percet. Oh, ya, jadi ada percetnya sih, Pak. Bisa itu. Kecerek tolong. Oh. Ikutin leher nih. Ya udah, emang marah-marah mulu. Bukan nasi goreng agen gua kayak dua piring sendirian. Ya ada. Ban saya badan saya kurus mikirin mah. Ini jadi enggak? Kenapa kok mikirin itu? Nasi goreng musak sendirian aja. Nggak inget saya di rumah di belakang. Lepet-lepet habis 10 biji. Kemulia sini anak. Ai, papan rapat nona, saya rapotin. Dang ding dang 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 dang. Mantap. Sulingnya, Pak. Nyanyi. Bang, pukul kabang jangan dong, lu enak percik jangan, Bang. Kan mengajarinnya begitu. Itu mulut saya itu makan bong bong. Oh. Gambang, gambang, gambang. Elatau, elatau. Coba bisa nggak? Coba. Tuh. Jangan ngasih muka aku ya. Dang, dong, ding, dang, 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 pecet. Iya. Iya. Kalau emak nyanyi, gampangnya dipukulin. Ya, dipukul. Satu-satu apa semua? Satu. Satu-satu ya. Kan jajal dulu ya, Pak. Jajal dulu. Iya benar. Kalau menyanyi nih, iya. Ai, bapak rapat nona, saya rapetin. Nyanyi, Mak. Emang gua pakai. Lagu apaan? Kode iyong dia. Aduh, bukan, gua ngamang ini. Oh, maksudnya bareng. Biar rapi. Iya. Ini lagu apa sih megelin amat, Mak? Jadi bareng nih. Bareng. Oh, iya, bukan satu-satu ya. Ayo. Ai, papan rapat orang Tanjung Kait, saya rapetin. Nyanyi itu dibarengin. Cim, ya. Oh, maksudnya supaya legit gitu, Mak ya. Oh, aduh. Ini gara-gara kali jodoh kita kesewan, Mak. Kesewan. 75, 75. Panenong 75. Melulu. Apa naik kan cepet kita. Kuncir mana mak di belakang. Udah nyari goceng. Ini kapan nyanyinya mak? Lu kenapa? Gua mikir kaki gua ini sakit menjadi. Iya. Ai, keramat apa orang Tanjung Kait? Di kali angki. Udah enakan nyanyi mau becamnya ya. Iya. Becam dapat 60 apa loyo sih. Becam nyender aja. Ada Bang Abe. Lu apa no? Om Benny ada semua ya. Mang Kuncir, Om ada Benny. Semua. Hai, keramat apa Palura di Kali Angki? Jimat apa Palura apa? Siang malam saya tangis. Kalau seperti bulan di atas langit. Anak-anak pada kemana, Mak? Tahu si Lili segala si Mai. Mai, Is. Duh, udah larian tuh. Mak. Itu apaan, Mak? Itu boleh nyolong di mana, Mak? Apaan, Mak? Itu apaan? Teh pucuk. Teh pucuk. Mak bagi, Mak. Ah, nggak boleh anak kecil masih kecil. Pada dari mana? Anak kecil, anak kedua. Ini anak Mak ini, Mak. Koma. Anaknya jatuh. Sekarang jangan sampai jenuh. Jalan-jalan yuk. Kemana? Potong ceritanya. Jangan. Iyalah waktunya doang. Bikin gue lewat. Tadi lama di ini yang di. Iya. Di rumah ya. Saya mah minta beliin oleh-oleh. Tuh yang di sini ya. Paling enak om. Apa, Mak? Takwalos. Mak, ada sendiri ya. Rumah ya. Di foto. Iya. Jalannya jangan ke pinggir. Tengah mati. Nah, berarti dia ketemunya masih Mardani. Bye. Ini mah ganteng mah. Saya ini menumpang tanya. Halo, halo. Siapa? I love you my darling. Mak, permisi Mak. Boleh. Saya numpang nanya. Boleh. Dari mana mau kemana Mak? Saya dari rumah mau belanja. Oh, mau belanja. Iya. Ini siapa Mak? Ini anak saya. Oh, ini anak Mak. Iya. Yang ini siapa Mak? Ini tanya aja senang ngamuk kamu. Waduh Mak, baru kali ini saya jadi gemeteran. Neng, sabar, istiqomah. Malum saya lama di Solo, Mak. Iya, Cik. Kita kalau ketemu seorang wanita, ya jangan gegabah. Oh. Sebab wanita itu ada hikmahnya. Apa itu, Cik? Ya, itu di belakang ada tiga tak berpala aja. Oh iya, Mak. Iya. Yang ini siapa, Mak? Ini kakak saya. Oh, itu kakaknya. Kenalin dong. Nama saya Mardani. Oh, Mama. Yang ini siapa? Kenalan dong. Nama saya Gaper. Si Gaper jelek amat itu, Mak. Di kupingnya caplang. Iya. Siapa, Teh? Lilis. Oh, Lilis. Kalau saya mah kenalan bukan nama anaknya. Mak, salam kenal. Oh iya. Nama saya Abdul Marif. Deh, tabok lu. Mai, kamu betul mau ke pasar? Diajak jalan-jalan aja, Mak. Oh, diajak jalan-jalan sama emak. Pemandangan deh. Oh iya, Mak. Iya. Semenjak pertama kali saya jumpa dengan anak emak. Iya. Rasanya juga saya bingung, Mak. Bingung kenapa? Mai, apakah kamu sudah punya pacar, Nong? Saya. Saya nanya kamu. Saya jomblo. Jomblo apa anjing? Woi, jomblo mah sendiri. Nih kalau dia tukang becak nih. Nih, caplang. Oh, kalau jomblo itu sendiri ya, Nong. Oh, sama saya juga masih sendiri. Ini anak Mas ya. Asli? Ya. Kok giginya pakai kawat? Kemarin saya cor rarik. Gitu. Neng. Ya, Bang. Mamai. Semenjak pertama kali aku jumpa denganmu. Ya, Bang mau ngapain? Rasanya ada getar cinta di hati ini, Nong. Oh. Kamu belum punya pacar? Belum, Bang. Tuh. Dibilangin kan dia tadi umroh katanya. Mama mau makan bakso nggak, Mak? Mau makan bakso nggak? Minta mentahnya aja dah. Oh, mentahnya? Iya. Oh, kebetulan ada. Saya matre. Mau makan bakso, tapi minta mentahnya. Mau dimakan? Mau. Nggak mau gua kaparin. Benar mau? Ayo tuang ngomong, pinjam bakso. Ya, kalau dia masih boleh suka bercanda. Oh. Ya, kalau saya mah benar. Mak doyan bakso urat. Doyan. Enak. Dicampur mau. Mau. Dicampur lumpur. Ini. Emang saya kacau. Mai. Ya, Bang. Naik kereta turun di Tegal. Ya. Kembang melati bercabang dua. Ada. Kalau cinta jangan ditinggal, sehidup semati kita bersama. Oh, Neng Mamai. Iya, Bang. Kenapa kamu terdiam selalu, Nong? Aku grogi deket Abang. Kenapa? Woi, atuh kasih pantun malah mau aja. Yang namanya siapa? Hah? Bini gua. Mana nanyain bini bodoh amat. Iya sama. Kok gua bonceng lu. Makan pepaya campur ketumbar. Iya, kalau nggak percaya kita bubar. Ya ilah. Woi, ada pohon kelapa. Terus, Bang? Cuma satu yang bercahaya. Ya. Berjuta gadis yang cantik, cuma mama yang aku suka. Mudah-mudahan kebetulannya. Bang. Ya, Nong. Saya boleh gantian pantun? Oh, silakan. Banyak buah semangka dibawa di dalam sampan. Terus? Banyak anak perjaka, cuma abang yang paling tampan. Neng, Mamai, bolehkah aku mengatakan pantun? Oh iya, yang ini siapa namanya? Oh Lilis, salam kenal. Nama saya Mitun. Ya, lakinya si Mimit, bininya si Jetun. Mai, ya. Juni, Juli. Semenjak sekian lama saya memang tidak pernah bertemu seorang wanita cantik, Mai. Baru kali ini sekian lama. Setelah saya keluar dari pesantren, mendapatkan seorang wanita yang cantik, keibuan. Mamai, jangan dengarkan omongan orang seumpamanya kita bisa bersatu ya, Nong. Kalau seumpamanya kita bisa hidup bersama, kemungkinan yang lain juga ngontrak barangkali. Mamai, tanganmu sangat lembut. Sering-sering aja kita bicara kali ini. Abang bisa aja ngomongnya. Aku tidak menggombal, Nong. Ini perjalanan hidup aku denganmu. Mudah-mudahan ini kebetulan. Selamanya kita bersatu. Jadi dunia ini milik kita berdua. Ya, Nong. Mereka udah ngontrak. Mai, ya. Hanya denganmu aku tidak ingin berpisah. Rokok. Les. Bang. Ya, Nong. Saya boleh hadiahkan sebuah lagu nggak buat abang? Apa itu, Nong? Saya minta lagu. Apa? Terlalu sayang. Hah? Apa? Hei, ngomong. Anak gua sawan lu. Ngomongnya nyengir doang. Emang begitu udah di rumah nyengir. Les. Mending kalau ketemu. Bolehkah abang mengucapkan kata mutiara untukmu? Apa, Bang? Jangan lagi palang pintu, palang kereta abang gigitin. Betul itu. Kalau memang Lilis maunya begitu, sampai di mana abang ikutin? Benar. Ya, lu mah jelek, Le. Anda. Bang, dengerin sebuah lagu dari saya ya. Apa itu lagunya? Boleh saya ngibing, boleh. Iya. Jadi penari latarnya. Kayak film India begitu, Bang. Boleh. Iya. Kita ngibing ya. Sempurni. Ayo kendang sempurni. Bang sini dong. Aku sudah senang, Nong. Oh, Neng Mamai. Iya, Bang. Wah, golongan rusak semua nih. Minggir, minggir, minggir anak kecil. Nah, ini dia. Hai, Jun, sini Jun. Pas pilihan lu yang lato-latonya lumayan. Hai Neng, hai, hai. Mau ke pasar? Kira-kira kalau misal kata ke pasar udah pasti kan butuh uang. Betul. Iya. Kebenaran, abang yang termasuk orang yang paling banyak uang di Tanjung Priok. Loh, abang pegang gudang. Abang punya duit. Palak kuli abang. Loh, udah pasti. Abang punya duit. Hah? Abang punya duit. Oh, udah pasti. Tapi abang nggak punya hati. Loh, hati ya punya, duit punya. Lah, ngapain yang punya hati aja kalau duit nggak punya? Makan kentut. Ih, saya nggak suka sama abang. Ini kakaknya? Iya. Lato-latonya lumayan nih. Lo kenapa gua di? Hah? Apa-apaan lo? Gua kan kawan lo. Yang ngusrukin gua siapa? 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 Gua bantu. Sakit peta. Waduh, nenek gayung ini. Kenapa lu nyekat gua? Mak, hah? Kenalan dong. Udah. Loh, balak amat ini. Pegangan boleh. Mak, ini bener anak mak? Ya anak saya lah. Boleh dong kalau misal kata saya kenalan. Tadi pun udah kenalan. Udah kenalan. Saya ingin meminang anak emak. Mak, saya orang banyak duit di Tanjung Priok. Siapa yang kenal Mak Ceple sama air terjun? Gudang mana yang nggak pernah dipegang sama Mak Ceple? Buku gudang mana lu? Lu pegang gudang mana lu pegang? Tolong Mak, kasih saya kesempatan, saya ingin pergi. Gua pikir-pikir, jangan dipikir gua udah jelek lah. Jangan ketawa, gua sebet. Lu kenal kan masih kayak gitu? Hah? Si bule. Si bule ya. Hei, Le, ngapain lu kemarin? Hah? Bukan ngurusin uang, lu yang udah mati. Emang kenal? Bukan kenal lagi. Ngapain lu? Waduh. Si Gaper. Mardani. Iya, dia racun. Nih orang. Nah, pulang. Salah, kalau mereka bilang salah. Lu cekek lu. Nih orang yang telah membunuh orang tua lu. Apa? Woi, apanya kurang keras? Kayak di sinetron. Apa? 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 Ini orang yang telah membunuh orang tua saya. Apa? Kan lu nggak tahu, Dek. Justru itu mas saya dibilangin tadi barusan. Hei, anak kecil. Siapa lu tahu-tahu gua pembunuh orang tua lu? Gua tanya siapa lu? Saya lebih percaya kepada keluarga saya. Ini Mardani. Ini mamang saya. Keturunannya Bapak Haji Kilap. Nah. Oh, jadi lu yang telah membunuh orang tua saya. Ini kebenaran, John. Keluarganya Haji Kilap gua mau matiin si Bob, berikut si bule. Bung. Mau matiin ya hari ini. Gua mau dimatiin. Anak lu masih berapa biji lagi, Dek? 4. Lu pengen mati jangan. Enggak. Ntar dulu, minggir. Minggir. Aduh, kalau udah pegang kan begini, tangan gue yang sakit. Cabang, cabang, cabang. Gua mau dimatiin. Emang setimpal. Emang setimpal nih nenek gayung kawin sama tukang kuali nih. Pakai kesempatan segala gandoknya dipegang. Per. Gua kenal sudah sama lu. Lu yang namanya Mat Ceplek ya? Gua Mat Ceplek. Setelah gua habis mampusin abang lu tuh, ya, yang namanya Haji Kilap. Mau apa lu? Lu pulang. Lu dari mana ini baru kelihatan kemari? Lu jangan tanya gua dari mana, Per. Setiap gua di Jakarta, di bagian Tanjung Priok, gua udah kuasain. Bahkan gudang milik dari saudara lu, gua ambil semua. Jangan ganggu gua. Plek. Lu jangan dikira lu Bang Haji ini nggak punya seorang anak. Gua tahu. Ini yang namanya anak tunggalnya si Mardani. Mardani putranya dari Haji Kilap. Gua mau habisin sama Mardani. Sekarang udah terbukti bahwa dia ini telah membunuh. Mau apa lo? Ini manusia. Iya. Lebih baik saudara ikut saya ke kantor polisi ini hari juga. Mardani, lo jangan seucap kata dengan di hadapan gua. Apa sebab gua bergiring ke kantor polisi? Apa salah gua? Apa membunuh salah? Orang tua lu? Kamu telah membunuh orang tua saya. Saya tidak perlu dengan kekerasan. Mardani, setiap gua bunuh orang tua lu mempunyai kesalahan besar sama gua. Masalah kesalahan saya tidak peduli. Yang jelas kamu sudah membunuh Lu orang tidak tua tahu usul-usulnya bapak lu menjadi kepala kulit. Yang jelas orang tua saya sudah menjadi orang yang baik dan benar. Bapak lu nggak punya perhatian bapak. Masalah perhatian itu bagaimana nanti? Yang jelas udah serakah lu ambil semua orang. Jadi lu mau dendam? Jelas. Atas kematian orang tua lu. Bahkan nih hari gua mau habisin keluarga. Nggak nyangka ponakan gua bagus, jurusnya jepret payung seliwa semua ada ya. Didoain nama ancing mah, doa ancing mah nggak berebet. Bini, ayo pulang, ayo naik ya. Gampang kampir tembakau Cina, gampang diambil jiwa majikan. Gua yang punya. Bertanggung jawab lo sebagai seorang encing. Iya, tanggung jawab. Makan pakai matinya ada di dampal tangan gua. Ayo. Ini. Apa? Manggil si Arjun. Mardani, tong, tanya satu lagi pimpinannya kemana itu? Aduh, nggak boleh taksi itu rasanya. Benjol. Unjukin gua di mana si bos. Ayo, ini kakang golok jangan di depan gua. Gua minta ampun 1.200. Gua memang salah. Gua serakah. Gua terlalu haus sama duniawi. Bosnya lagi nonggeng. Di mana? Nonggeng kenapa dia? Au jejengkolan kali. Iya, kekenyangan. Iya, sekarang begini aja dah Peria. Iya, lu kenal sama gua lu. Emangnya hak lu kembali mungkin ke hak lu. Iya. Gua yang miskin kembali kismin. Tapi lu jangan keluar air mata di depan gua. Lihat lu. Iya, kenapa? Udah maafin gua ya. Kalau memang di jalur hukum silakan, gua salah kalau memang lu mau bawa gua ke kantor polisi. Iya, gua terima semua. Gua tanggung jawab kesalahan gua. Ayo.